Ha Akashvani Kohima, yungpü kinu nimung 17, kam 2028. Kheakü yinchi thuruk kingba adikheak thürü tsoki yana lende isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Khihni yapsu thiyusheak Naga hode kheah mükheahshihchoh. Akhuhde adungto yumükbo. Chief Justice of Gauhati High Court, Justice Lanusangkum Jamir hode District Court Complex Tuensang ching khimshuhjihdo. Bharat Jodo Nyay Yatra ju Congress limbebuh Rahul Gandhi nü bebah Nagaland ching Viswema kiulong chingnü tsahmusudo. Tüsho Nagaland Olympic and Paralympic Games kam 2024 ju Dimapur tüsho Chümoukedima District ching khirim khinu 12 chingnü 13 khiungde labah. Thiyusheak akin alande khülang a soshihchoh. Acting Chief Justice of Gauhati High Court, Justice Lanusangkum Jamir hode wini District Court Complex Tuensang ching khimshuhjihdo. Münchi yo handobuh Jamir hode thakhi ju District Court Complex Tuensang ju Chief Justice Conference yo guideline ayankhi hode kim dükde ching aban kheah dükhi thado. Tüsho sorkar hode arung tüsho anikhit jihkhi, tüsho state sorkar hode alungki chingnü dükde handarü jihkhi dünkheaknü makshe jihde thado. Chief Justice hode thakhi ju mahkhapbah ching nanü banbah tüsho cases backlog müzokihbah thsungkheak judicial infrastructure bo thiyambo alabah adungto a dükhi thado. Münchi ching MLA and Advisor of Law and Justice and Land Revenue Department T N Menon hode thakhi ju Naga customary law ju kheahphulo bea dükhi thado. Menon hode thakhi ju customary law ju mükheahphulo sho shu amahor khukbah akambah kokla dükhi thado. Yini Bharat Jodo Nyay Yatra ju Congress limbebuh Rahul Gandhi nü bebah Nagaland ching Kohima District lunglim Viswema kiulong chingnü tsahmusudo. Kohima Town pungde hochoki Gandhi hode Kohima War Cemetery ching World War II kim ching Nagaland ching Line of Duty yo süpharü asherübo kheak akin aün jihdo. High School Junction Kohima ching boto kheak apinü thakhi ju India ching North East ju tsüde adungto lakhi hode North East chingnü yatra tsahbah ju kheaküshe püpü tankihlo kheah dükhi thado. Chepüpozo Town ching Gandhi hode thiyusheak hanakhinrübo kheak thakhi ju ato kiulongthsüpuh hode kam tuku müngüh thiyu alokhibah müshima khukde bahkhi hode mihtsürübonü lümshang mangde la dükhi thado. Tüsho apinü thakhi ju ato kiulongthsüpuhnü mungtsü thsungkheaknü lümngü zokhi jushe mihtsürübonü tümünü mangikhi dükhi thado. Tüsho api hode thakhi ju mungtsü handarübo thsungkheaknü khülangnü khülang atsang achihbuh ju adungto la tüsho khülangnü khülang ani alude tüsho rukhüh rhimokhi hode mungtsü ju arübah tütüshe ato kiulongthsüpuh kheak harü müla dükhi thado. Congress limbebuh hode thakhi ju ato kiulongthsüpuhnü alokhikhibo India ching athunurü kheak amükheahjihpü, rhimojihpü, harübo ju apinü lümlo amükheah tüsho kam tuku dükheak tümü müthrikhi müla dükhi thado. Gandhi nü thakhi ju api party hode mungtsü handarübo thsungkheak shuhmülang ajihlah dükhi thado. Nagaland Olympic Association, NAO hode mükheahshihkhi ju Nagaland Olympic and Paralympic Games kam 2024 yo ju district mahne Dimapur tüsho Chümoukedima District ching khirim khinu 12 chingnü 13 khiungde lubah dükhi mükheahshihdo. Association hode münchi ching lupü mükheahshihkhibo ju archery, athletics, boxing, badminton, football, lawn tennis, sepak takraw, taekwondo, volleyball, wrestling tüsho wushu harübo labah dükhi mükheahshihdo. Tüsho ahorikhi ching Paralympic Sports ju interstate team mütsüde labah. NOA hode thakhi ju münchi lupü dangpung tüsho ajiachihkhi yo mütsan mükhibo ju pütsüde akhiukshihbah dükhi thado. NOA hode mükheahshihkhi ju ahorirü tüsho team officialbo kheak mükheahshihkhi ju registration yo akheam nimung ju yungpü khinu 29 labah dükhi thado. Nüsanü ha yusheak ha News on Air app tüsho AIR News Kohima yo YouTube channel chingnüshe anipü kuklah. Nagaland yo ang La Ganesan tüsho Midan kiulongthsüpuh Neiphiu Rio hode Kuki trükbo kheak Mimkut thünio asühkhi mükheahshihdo. La Ganesan hode thakhi ju thude leangkhikhi thünio ha ju ha müthan müzüngde yimlukhi lang yung tütüshe Kuki mihtsürübo yo athukhi jipü yakli tüsho lalim yakhuhkhi a dükhi thado. Ang hode münchi ching thakhi ju jipü yakli kümde tüsho sho ahoride lakhi hode state ju pütsüde kheahkhi la tüsho mungtsü state khülang kamshihpü thsungkheaknü thado. Midan kiulongthsüpuh hode thakhi ju thünio hode mungtsü tüsho trük ching amuzho alü zokihpü mulonglam lah de ki thado. Thürükheak Mimkut Mini Hornbill thünio ju Sports Complex Phabichang Dimapur ching handobuh Deputy Commissioner Dr. Dinochongshi Chang hode khimshuhjihdo. Münchi ching Chang hode thakhi ju nihbe yo jipü yakli ju akümpü adungto ah de ki thado. Apinü thakhi ju Naga trükbo ju a pütsüde lalim yak lakhi hode athukhi lah de ki mükheahshihdo. DC hode thakhi ju state ching athukhi jipü yaklibo ahuhpü thsüde Mini Hornbillbo lushihkhi tüsho atsünkhi tüsho aberübo kheak limro khimshuhjihkhi dünkheaknü state sorkar kheak makshe jihde thado. Ha ju leangkhi ki ju Kuki Inpi Nagaland hode organize thsükheah tüsho sponsor thsükhi ju Tourism Department hode Tiutung Unity Through Culture de lakheah. Shido yo special guest ju MLA tüsho advisor Zale Rio hode apinü thünio ju akheam thsübah. Monday nimung Longleng town ching Viksit Bharat Sankalp Yatra ju DC office junction ching ludo. Deputy Commissioner Dharam Raj hode thakhi ju ha ju yo mükheahkhi ju India ju langzünü rhimokhukbe kamkhi hode kam 2028nü jakihkhi lomi kampü thsungkheak ah de ki thado. Ha ju lupü thsungkheaknü mihtsürübo kheak mulong yanmusude thado. Münchi ching lakhibo ju health camp, PMJ registration, Ujjwala tüsho PM SVANidhi yo aso enrollment thsüde lado. Hüni Noklak ching Kingjung Chai Kau, Kau Tsaosai, Haok a thünio ju MLA Benai M Lamthiu hode handobuh thsüde Thunoknyu Subdivision bukkhüp Chai Pokam ching thünio ju leangkhia ludo. Münchi ching Lamthiunü thakhi ju ha thünio leangkhi ki ju asüh achihkhi tüsho athukhi jipü yakli huhkhi ah de ki thado. Apinü thakhi ju Nagarübo ju a mungtsü mürürü ah de mükheahshihpü ah de ki thado. Lamthiu hode thakhi ju mihkhung mihtsürübonü trükbo thsungkheak mungtsü tüsho atsünü chingki achihde lapü thsungkheaknü thado. Thiyusheak arün thsüde adungto yumükbo khülang asoshihchoh. Chief Justice of Gauhati High Court, Justice Lanusangkum Jamir hode District Court Complex Tuensang ching khimshuhjihdo. Bharat Jodo Nyay Yatra ju Congress limbebuh Rahul Gandhinü bebah Nagaland ching Visama kiulong chingnü tankihdo. Tüsho Nagaland Olympic and Paralympic Games kam 2024 ju Dimapur tüsho Chümoukedima District ching kirim kinü 12 chingnü 17 khiungde labah. Khihni yapsu thsungkheaknü thiyusheak kheki ju lang alabah. Kheakü shopu tüsho api borü hode lümsokhün thsükhi tüsheak sobah.